Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады специалисттӕ сывӕллӕтты ахуыр кодтой, хӕхтыл раст бырын куыд хъӕуы, ууыл. Ахӕм мадзал сарӕзтой, уагдон куы равзӕрд, уыцы боны кадӕн. Гыццыл чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕн ахӕм хъӕппӕрис сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Инструкторы ныхӕстӕм гӕсгӕ, сывӕллӕтты бон у цыппар кӕнӕ фондзаздзыдӕй райдайын къӕдзӕхтыл бырын. Уыцы дӕсныйадыл ахуыр кӕнын кӕй бафӕнда, уыдонӕн аразынц тренажерты зал. Уым сӕ арӕхстдзинӕдтӕ фӕхуыздӕр кӕндзысты. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы спорт къаддӕр тас хӕссы сывӕллӕттӕн футбол кӕнӕ, зӕгъӕм, хъӕбысӕй хӕцынӕй. Спортсменӕн йӕ уӕлӕ вӕййы хи хъахъхъӕнӕн фӕрӕзтӕ. Уӕдӕ йӕм бынӕй та йӕ цӕст фӕдары йӕ тренер. Къӕдзӕх егъау кӕй нӕу, уымӕ гӕсгӕ хихъахъхъӕнӕн мадзӕлттӕ ӕмӕ кусӕнгӕрзтӕ саразын ӕнцон у. Ис ӕм алыхуызон мадзӕлтты фӕрцы схизӕн къӕхтӕ ӕмӕ къухты хуыссӕй. Хохы фахсыл сарӕзтам 10 хӕрдмӕ хизӕн фӕндаджы. Уымӕ гӕсгӕ дзы ахуыртӕ аразӕн ис алыхуызон хуызтӕм гӕсгӕ. Зӕгъӕм, фахсыл хилынӕй, хъахъхъӕнӕн фӕрӕзтӕй пайда кӕнынӕй, бӕндӕнтыл хӕрдмӕ ӕмӕ дӕлӕмӕ хилынӕй, стӕй афтӕ дарддӕр. Иу ныхасӕй, ахуыртӕ бирӕвӕрсыг сты.